Ka First Education Fair kawa ar sngi wa da pynman ha North Liberty Higher Secondary School Jowai da ka TSL Events Jowai, da sdang ya ka ynne ka sngi hapchem kani hi ka skur, wei daw pteiñ ya ka mynstep ka 4 tarik nadooh 10 waje i step hadooh 5 waje i janmiet. Ki thaw puræ namo ki institute kiwa da wan chimbynta toh ka Royal Global University Guwahati, ka MIT University Shillong, ka Chanakya University, ka RR Institute of Technology, ka Assam Downtown University, ka Indo Globe Institutions Bangalore, ka Parul University wa ka Alliance University. Ha kani ka Education Fair ki khynnah na ki skur waphær ka Jowai da yoh myntoi ki deiwa yoh lad ki u tip u sñiaw lyngba i pynche da kiwa mihkhmat na kini ki institute ya ki jait puræ wa boon jait wa ye ki u lai u jied katkam wa sñiawsuk wei sñiaw yatoh ki. Ki khynnah da yoh lad ki leh wow pan pynche yei wym sñiawthooh ki, wei da yoh ki leh yei syllok na kini kiwa mihkhmat kini ki chlem lai puræ. Neiliang kiwa pynman ya kani ka Education Fair da khut ki ya kiwi leh wow wan ki mynstep, yow lait u sep ai kani ka kabu ksiar. Neibhah kani ka Education Fair man ko dei makna ya waroh kiwa wan nadooh kiwa dang lai skur, kiwa lai college, kiwa lai puræ undergraduate, postgraduate, wei da khut sñiawbha leh ya ki bei ki pa yong ki khynnah. And chwa ba phi leh admission na, text or WhatsApp nga, I'll share you all the students number kiwa dei senior yong phi, kiwa dei national ni, you can even meet their parents. And performing arts. Under performing arts, we have music, vocals, art vocals, music, theater arts, Bharatanatyam, everything is there. Music, drama, and all everything will be there. Under all these,